بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ӏакъидатул муслим, бусалба стага дог тешадарца, Далла гергахь цунна хаар важиб долуш долу Ӏакъидат, тӀаккха вероубеждение, вероучение, цунах лаьцна хила долуш долу жайна ду вай хьадохьуш. ТӀаккха хӀара Иорданера муфтиято дина хила долуш долу чӀогӀа беркате долуш жайна ду хӀара. Вай дӀадаханчу дарсашкахь АллахӀ Дела коьрта хила долуш долу бусалба нахана и сифаташ шай-шай цӀарца Ӏамор довзар, царах кхетар тӀехь долуш долу 13 сифат вай дийцина. ХӀинца асмауллахил хьусна, АллахӀ Делан хаза цӀераш, ва сифатухул Ӏулля, цуьнан лакхара сийлахь долуш долу сифаташ, ла танхьасиру ва ла тантахӀи, хӀоккхул ду аьлла ограничить далуш дац уьш, чаккхе йоцуш ду уьш боху. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела сийлалла, тӀаккха цуьнан кхачаме долуш долу, сийлахь долуш долу сифаташ, уьш чаккхе йоцуш ду боху Ӏеламнаха. Уьш чаккхе йоцуш хилар вайна тӀехь дог тешадар ду. Ва минал маӀлуми, девзаш долчух ду хьуна, анна асмааллахи таӀала, АллахӀ Делан цӀераш, ва сифатихи, цуьнан сифаташ, цӀе, исм, сифат, цаьршинна юкъахь шу башхо хӀинца дукха цхьаъ хьаюьйцур вай. Имя, атрибут, Делан цӀе, Делан сифат. Цаьршинна юкъахь шу башхо, разница хӀун ю? АллахӀ Делан цӀераш а, цуьнан сифаташ а джамилатун, джалилатун, камила. Хаза ду, сийлахь ду. ТӀаккха сийлаллин, лакхаллин барамехь чаккхене кхаьчна ду. Совершенство йи цуьнан чаккхене кхаьчна ду, кхин хила йиш йоцуш. Ва асмауху субхьанаху хӀиял асмаул хьусна. АллахӀ Делан цӀераш, и хаза йолуш йолу, сийлахь йолу АллахӀ Делан цӀераш ю уьш. Ва сифатуху, цуьнан сифаташ, хӀия сифатул Ӏула, лакха хила долуш долу, сийлахь долуш долу Делан сифаташ ду уьш. Ва баӀдуха, царех цхьайолу Делан асмааш, сифаташ, къад варада фил китаби ва суннати, Къуръан чохь, суннат чохь цхьайолу Делан цӀераш яьхкина. Ва баӀдуха лам ярид, и цхьайолу цӀераш яьхкина яц еана. ХӀунда? Лианна асмааллахи ва сифатихи ва камалатихи ла хьасра лаха. Делан цӀераш а, Делан сифаташ а тоьхна дазо, ограничение, хӀокхул тиша ю, и дуьй тиша ю, Делан цӀе, сифат аьлла дац. Делан сифаташ, Делан асмааш чаккхе йоцуш ю. ТӀаккха доӀанехь Делан Элчано муха дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан цӀераш билгалъеш: «Бикулли исмин хӀува лак». Массо а хьан цӀарца доьху ша аьлла, мел говза ду пайхамар къамел: «Бикулли исмин хӀува лак». Массо а хьан цӀера дуьхьа, хьан цӀарца доьху ша аьлла. «Анзалтаху фи китабик». Хьан Къуръан чохь йоссийна йолу. «Ав Ӏалламтаху ахьадан мин халкъик». Хьан халкъаха хьайн цхьа лайна ахь Ӏамийна йолчу цӀера дуьхьа доьху ша. Массарна Ӏамийна яц, цхьаволчунна Ӏамийна. «Ав истаъсартаху фи Ӏилмил гӀайби Ӏиндак». Цхьанне ца хаош, цхьанне ца хоуьйтуш, цхьанне ца хьамош, хьайн къайлаха долчу Ӏилманга ахь сацийна йолчу хьайн цӀера дуьхьа доьху аьлла. «Бикулли исмин хӀува лак» аьлла, хӀора хьан массо а цӀера дуьхьа доьху аьлла, без границ уьш пайхамаро хьахайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Къуръан чохь йоссийнарш, Къуръан чохь, суннатехь вайн гуш йоцуш, Дала шен гергара дика деш, шен цхьаболчу лайшна Ӏамийнарг, массарах хьулмехь йитина, Дала шен къайлаха долуш долчу Ӏилмангахьа, шен гергахь сацийна йолуш йолу цӀераш аьлла кхаа декъе пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, екъа уьш. Цо гойту кхойн уьш тӀаккха без границ уьш хилар. ТӀаккха асмауллахи таӀала ва сифатуху тавкъифия боху. АллахӀ Делан цӀераш а, цуьнан сифаташ а тавкъифия боху. Тавкъиф бохург, цуьнан маьӀна хӀун ду? ШариӀатера Дала боху, пайхамар боху аьлла, хьадеана вайн далил дацахь, хӀара Делан цӀе ю аьлла, вай ваьшкара хӀума придумать дан йиш яц. ХӀара Делан сифат ду аьлла, шариӀатехь цуьнан бух бацахь, маьӀна нийса делахь, вай ваьшкара цуьнан придумать дина хӀума дан йиш яц цигахь. Делан цӀераш, Делан сифаташ, уьш вай матта тӀехула, хӀара Делан цӀераш ю, хӀара Делан сифаташ ду аьлла вай алар хьанах зависит деш ду? ШариӀатехь бух хилар ду, Къуръан чохь, пайхамар суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду тавкъифия бохуш дерг. بحث علماء الاعتقاد والفقه, ИӀтикъад, Ӏакъидат Ӏилман Ӏелам наха, фикъхӀ, исламское право кегош хилла болуш болу оцу Ӏелам наха таллам бина, في جواز تسمية الله تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь цӀе тилла магарехь, بأسمائه, Делан цӀерашца, ووصفه بصفاته. ТӀаккха цуьнан сифаташца цуьнан куц хӀотто, цуьнан цӀерашца цуьнан цӀе яккха. فذهبوا إلى أن أسماء الله تعالى وصفاته توقيفية. Ӏелам наха бина сацам харждерг хӀун бу хьуна тӀаккха аьлча, тоьлуш хилла болуш болу некъ, Делан цӀераш, цуьнан сифаташ шариӀато магийнарг бен яккха йиш йоцуш хилар. أي إننا نطلقها على الله تعالى, и АллахӀ Делан цӀераш, сифаташ Делан хьокъехь олу вай, ونثبتها له, АллахӀ Дела ю аьлла сацам бо вай, بالإذن الشرعي, шариӀат пурбанца и боху тавкъифий бохуш дерг. Делан цӀераш, Делан сифаташ тавкъифий боху, шариӀат пурбанца бен ма хӀара Делан цӀе ю, хӀара Делан сифат ду бен ала йиш яц вай боху. ШариӀат пурба муха догӀу аьлла вай, بأن ترد في الآية القرآنية الكريمة, сийлахь долуш долчу Къуръан аяташкахь еана хила еза и сифат, и цӀе. أو الأحاديث النبوية الشريفة, сийлахь долуш долчу пайхамаран хьадисашкахь яьккхина хила еза уьш. وأما أن نسمي الله بما لم يرد في الكتاب أو السنة, وأما китабехь, суннатехь деана доцучу хӀуманца Делан цӀе яккхар вай, فلا يجوز شرعا, шариӀатехь мегаш дац хьуна иза. ХӀара Делан цӀе ю аьлла, шарӀехь вай бух ца хилча. أما وصف الله تعالى بوصف معين, амма куц хӀоттадар, сифат хӀоттадар АллахӀ Делан определённо цхьа билгалдаьккхина васф, куц, لم يرد في الكتاب أو السنة, Къуръан чохь, суннатехь деана доцу. فللعلماء فيه تفصيل. Ӏилман наха цу юкъахь къастам бина тӀаккха. Мичахь мегар ду, муха мегар дац, маца мегар ду. والأولى بالناس, тӀаккха цаьрий, Ӏилман наха, иштта хилча мегар ду, иштта хилча мегар дац аьлла. Цара къагийна шен дакъошкахь детально расклад дина ваьхьадиллинехь, والأولى بالناس, нахана гӀоле дерг, нахана тоьлуш дерг. أن لا يطلقوا على الله تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь хӀара ду сифат аьлла ца алар ду, إلا ما ورد في الكتاب والسنة من الأوصاف. Къуръан чохь, пайхамаран суннатехь деана доцуш долу атрибут, сифат Делан хьокъехь бусалба наха шайн маттахь хьа ца алар гӀоле дерг, дика дерг и ду хьуна. И хӀунда боху цхьаболчу Ӏилман наха, Къуръанан дуьхьал доцуш, суннатан дуьхьал доцуш, Къуръанца догӀуш долуш, суннатаца догӀуш долуш долу васф, куц дуй, сифат, АллахӀ Далла хӀотто мегар ду аьлла, делла жоп долун дела бохуш ду цу дела гӀоле дерг. Тахана Къуръан чохь, пайхамаран суннатехь хьадеана хила долуш долу сифат дуй, и бен дац АллахӀ Дела аьлла сацар гӀоле ду боху. Масала, فلا يجوز أن نطلق على الله لفظا, АллахӀ Делан хьокъехь ала мегар дац, примерно дош ду مهندس العالم, хӀо Ӏаламийн инженер аьлла. ТӀаккха кхуллуш йолуш йолу хӀума, еш йолуш йолу хӀума, тӀаккха примерно цхьана заводехь хуьлийла иза, стройкехь хуьлийла иза, цхьа фабрикехь хуьлийла иза, еш цхьа мухӀандис, инженер ма везий? Аха, хӀара Ӏалам ма тамашийна Делан кхоллам бу хӀара. Говзалла оьшуш. И АллахӀ Дала шен говзаллица, шен Ӏилманца, шен лаам, шен къудратаца, шен ницкъаца хӀара Ӏалам кхоьллина дара аьлла, хӀо Ӏаламийн мухӀандис бохуш долу, инженер бохуш долу дош Делан хьокъехь ала йиш яц боху, даже Къуръан чохь ца деана, пайхамаран суннатехь ца деана иза. أو المصمم, я проект еш верг ву иза, хӀо Ӏаламан Дала шен проект даьккхина. Конечно, Дала шен Ӏилманца, шен Ӏилман говзаллица, шен лаамца, иштта хӀара Ӏалам хьакъастийна, хӀокху сифатехь, хӀокху куцехь, хӀокху барамехь, хӀокху хазаллехь аьлла, Дала иштта хьакхоьллина ду, но мусаммим бохуш долу, проектор бохуш, йоккхуш верг ву аьлла, иштта Делан хьокъехь цӀе яккха мегар дац. أو الباني, примерно ду, строитель олий вай, бани бохуш долу дош. АллахӀ Дала хӀара Ӏалам кхоьллина дош, но лафза аль-бани бохуш долу дош Делан хьокъехь тилла мегар дош дац. ХӀунда деана дац и Къуръан чохь я суннатехь. لأن ذلك لم يرد في الكتاب والسنة, Къуръан чохь, суннатехь деана доцу дела. ولم يأذن الله به, АллахӀ Дала пурба делла дац и дешнаш шен хьокъехь ала. ولما, оцу хӀуман дуьхьа мегар дац, قد يوهمه, оцу дешнаш тардолуьйтуш долу, من معان غير صحيحة, нийса доцуш долу АллахӀ Делан хьокъехь там боцуш долу маьӀнаш цо тардолуьйтун дела, дагатуьйсун дела, мегар дац боху. ХӀинца и дӀадели вай. ХӀинца тӀейогӀуш чӀогӀа хаза тема ю вай. التنزيه, АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву аьлла дог тешадар, هو موقف أهل السنة والجماعة, ахьлу суннати вал джамаӀа, Делан Элчанна, цуьнан асхьабийн некъан тӀехь болуш, хьабаьхкина хилла болуш болчу суннат охӀлунна мнение ю иза, церан позици ю иза, церан мазхӀаб ду иза, في المتشابهاتашкахь. Вайн Къуръан чохь мухькаматаш ду, муташабихаташ ду. Мухькам дерриг а шен цхьа маьӀна бен ца долуш, и къегина дерг ду. Муташабих дерриг а масийтта кепара маьӀна долуш, маьӀна да тарлуш долуш долу аяташ ду. Уьш адамийн хьокъехь лелаш хилла долуш долу маьӀна, ахь Делан хьокъехь лела ма диннехьа, тӀаккха хьо АллахӀ Дела шен кхолламах а тарвеш верг хуьлу хьо, муташабихат хӀун ду, вай кхо хьадуьйцур ду. Адамашна, бусалба нахана ийлуш долуш долу маьӀнаш ду уьш. Делан хьокъехь, адамийн хьокъехь ахь использовать дичи, шен-шен маьӀна дала дезаш ду оцу дешнашийн. Но цхьаболчара, тӀаккха, оцу Делан хьокъехь дала йиш йоцуш долуш долу маьӀна, адамийн хьокъехь долуш долу маьӀна Делан хьокъехь далош меттиг йоху. Цундела и муташабихаташ долуш долчу аяташкахьа, тӀаккха Делан сифаташ дуьйцуш йолу меттиг ю иша, буквально словесный смысл, маьӀна ахь хьаэцчи, кӀорге цигахь АллахӀ Далла лиънарг хьа ца оьцуш, Делан Элчанна лиънарг хьа ца оьцуш, ахь цуьнан хьа ма хезнехьа, ядун бохуш долу Ӏарбойн дош, рука бохург ду иза, куьг бохург ду иза, меже боху маьӀна ду цу чохь дерриг. Делан хьокъехь и тайпа дош деъчи, тӀаккха Ӏилма ца Ӏамийна волчунна сразу коьрте догӀу дерг хӀун ду? АллахӀ Делан куьг ду, ваххабиш ала ма-аллара. Вайчух тера дац, ду куьг-м ду цуьнан олу цара. Шаьш вайчух тера дац аьлчи, шаьш танзихь Ӏакъидат чохь бу моьтту царна, бакъ дац иза. АллахӀ Делан там боцчуха, шеца там боцуш долчу маьӀнех АллахӀ Делан цӀена ву аьлла, дог тешаш дан, главный условие, шарт хӀун ду? Халикъ волуш волу, хӀара Ӏалам кхоьллина волуш волу АллахӀе, цуьнан махлукъаташ, цуьнан кхолламах ду вай. АллахӀ Даллий вайна юкъахь йолуш йолу фаркъ, разница, мискъала зарраталла АллахӀ Дела шен кхолламах тера вац бохуш долчу оцу Ӏакъидат чохь вай нисдалийта, вай отрицать дан дезаш дерг хӀун ду хьуна боху Ӏелам наха: Аллах не имеет телесный образ. АллахӀ Дела джисм дац, дегӀ дац, вайх тера вац и мискъала зарратал, аьлла, и халикъанний, махлукъанний юкъахь оцу маьӀнийн царна доза ца тухий, хьо ташбихь чуьра ара ца волу боху Ӏелам наха. То есть, и бохург ду, хьо АллахӀа шен кхолламаха цхьадолчу маьӀнашкахь тарвечарех хуьлу хьо боху. Масала, вайна хийла хеза ваххабиша Къуръан прямой, буквальный маьӀнаш хьадохуша, Делан куьг ду, Делан юьхь ю, Делан агӀо бу, Делан ког бу бохуша, и прямой Ӏарбой доцуш, Ӏаджама маттахь и переводаш еш, и тафсираш дан салафу салихьа магийна дац, хьарам дина ду уьш. «Лайса камислихи шайъун», оцу АллахӀ Делан терах цхьа а хӀума дац бохуш долчу аятаца шаьш Ӏамал еш ду моьтту царна. АллахӀ Делан куьг ду, но адамийн куьйгах тера дац, цхьа кхечу кепара куьг ду и. АллахӀ Далла дика хаьа цуьнан куьг муха ду аьлла, иштта харц маьӀнаш доху цара. Куьг бохуш долу дош ша, иза Ӏарб маттахь первоначальный, цуьнан первый лаьтташ хила долуш долу маьӀна дегӀан меже боху маьӀна ду. АллахӀ Дела меженаш йолуш ву ма аьллинехьа, Ахьмад ибн Хьанбал сан, Хьанбали мазхӀаб ду уггар чӀогӀа такфир динарг, и Ӏакъидат долуш волу стаг кафир ву аьлла цо. АллахӀ Дела джисм ду, дегӀ ду, дегӀан меженаш йолуш ву, аьлла, идол ма ю иза-м тӀаккха. Цара хьадийцарехь. Иза куфралла ду аьлла. И дог тешаш дара. Уггар чӀогӀа муджассимашна такфир динарг Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб ду уггар чӀогӀа дерг. ШафиӀи мазхӀаб ма кхо къовл ду эцу чохь, и дуьйцур ду вай мазхӀаб чохь три слова. Мушаббихь хьокъехь деана хила долуш долу. Абсолютно кафир ву аьлла, абсолютно он не кафир аьлла, тафсил дина. Если явный таджсим, он кафир, если неявный таджсим, он не кафир аьлла, вай мазхӀаб чохь тафсил ду цигахь деанарг. И муӀтамад дерг ду. Явный таджсим — это куфр, если таджсим неявный, это не куфр. Но это подробно мы потом разберём. ХӀара общий юкъара уровень ю, дешчерий, деш боцчерий, вай юьйцучериг. ТӀаккха и муташабихӀаташ бохуш долуш долу аяташ, хьадисаш, уьш хӀун ду хьуна аьлчи, хьадуьйцур ду вай. ورد في القرآن الكريم والسنة النبوية, Къуръан чохь, суннатехь, نصوص, аят, хьадис деана, تدل, тӀенисвеш, للوهلة الأولى, первоначально, дуьххьара дӀа ма дешнехьа, мича тӀенисво? على تشبيه الله تعالى بخلقه, АллахӀ Дела шен халкъах тарвеш аяташ, хьадисаш даьхкина, тарвеш ма вац цара, просто кхетам боцчарна, Ӏилман кӀорге йоцчарна, тӀаккха и аят дӀа ма дешнехь, и хьадис дӀа ма дешнехь, первоначально ма боху кхо, АллахӀ Дела шен кхолламах, халкъах тарвеш аяташ, хьадисаш даьхкина. Первоначально дӀа ма дешнехь хьуна тера ву моттуьйтуш. На самом деле иштта даьхкина дац и аяташ, дохкийла яц и аяташ. وتسمى هذه النصوص, оцу нусусех, Къуръан чуьра аят хуьлийла, хьадис хуьлийла, بالمتشابهات олу царах. МуташабихӀат бохург ду, لأنها تشتبه على المؤمن, муъмин стагана тӀехь эло уьш عند النظرة الأولى, первоначально ойла ма йиннехь, хьажа ма хьаьжнехь, хӀа, хӀара аят ма, хӀа, хӀара хьадис ма, хӀокху чохь долуш долу маьӀна, Дела, АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла шен кхолламах тарвеш бохуш долу маьӀна ма ду кхузахь аьлла, хьуна дагадоуьйтур долуш догӀу уьш боху иштта. Цундела муташабихӀ хӀун ду? Хьуна элуш ду-кх, хьуна тарлуш ду иза, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву аьлла, хьуна тардолуьйтуш. وفي الجانب الآخر, с другой стороны, вукху агӀор, هناك آيات محكمات, къеггина, шен чохь цхьаъ бен маьӀна ца долуш, элуш доцуш, ахь дӀа ма дешнехьа, и АллахӀ Дела шен кхолламах тера воций хьуна хоуьйтуш долуш долу аяташ ду, لا اشتباه فيها, цхьа а эделла маьӀнаш доцуш. Цхьа маьӀна ду строго. قال تعالى، قال الله تعالى, Али Ӏимран чохь. И аяташ шина декъехь хилар вайн Дала билгалдина, мухькаматаш ду, цхьа маьӀна бен шена чохь дала ца долуш, къеггина долуш. Цхьадолу аяташ ду шен хьикматаца АллахӀ Дала дисийна, дӀа ма дешнехьа, тӀаккха ладугӀуш волчунна элур долуш. Тера хетар долуш, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву-кх аьлла, хьуна мотт долуьйтур долуш, первоначально дӀа ма дешнехь, масийтта маьӀна цуьнан долуш долун дела. Цхьаъ бен цуьнан маьӀна дацахьара, ишкал хир яц, цхьа а проблема хир яц. АллахӀ Дала доссийна-кх шен хьикматца. Амма хӀун ду цигахь дан дезаш дерг? Мухькаматаш, цхьаъ бен маьӀна ца долуш хила долуш долу аяташ, уьш главный ду, как ламазан хьалхаваьлла имам санна. Имам хьалхаваьллий? И хьалхаваттехь, тӀаьхьа болуш берш уьш цунна тӀаьхьа ваттехь. سمع الله لمن حمده аьлла хьалатаьӀа, имам ма ву иза, маъмун тӀаьхьа волуш верг ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьалатаьӀа, хьалхаваьлла йиш яц цуьнан, яций? ТӀаьхьа имаман тӀаьхьа болуш буй? Бу. Цундела мухькаматаш долуш долу аяташ имам санна коьртехь лаьтташ ду. ХӀунда Уммул-Китаб аьлла, коьрта хила долуш долу аяташ ду уьш аьлла АллахӀ Дала. МуташабихӀаташ тӀаьхьа даза дезаш ду. МуташабихӀаташ шена чохь долуш долу, цхьаболчу муъмин нахана элуш долуш долу маьӀнаш дуй? Уьш мухькаматаш долуш долчу аяташна тӀаьхьа даза дезаш ду уьш. هو الذي أنزل عليك الكتاب. И АллахӀ Дела ву иза, хьуна Къуръан китаб доссийна волу. منه, оцу китабах, Къуръанах ду хьуна, آيات محكمات. Мухькам долуш долу аяташ ду, первый хьахдина уьш, главный долун дела. Уьш дукхох деш ду. Цхьаъ бен шена чохь маьӀна ца долуш. Масала, تلك عشرة كاملة. Уьш 10 ду боху Дала, масала, 10 марха. 10 аьлчи, далалату насс ду иза. Шена чохь кхин маьӀнаш дерриг а доцуш, исс ду ала, 11 ду ала йиш йоцуш, 10 дуй уьш. Масала, قل هو الله أحد. Мухькам ду-кх и. АллахӀ Дела цхьаъ хилар, цхьа шеко ю цхьанна де. Шиъ ву иза, я ах ву иза, я кхоъ ву ала йиш юй цигахь. Цхьаъ ву-кх АллахӀ Дела. Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела АллахӀ бен вац, ша хиларахь шен хьалхе йоцуш, ша хиларахь шен чаккхе йоцуш, цкъа а лийриг воцуш, массо а кхелхичий тӀехь вуьсур волуш волу, Ахьад волуш волу Дела ву иза, цхьаъ бен ша воцуш волу. Мухькам ду иза. Вайн ладугӀучунна первоначально кхин маьӀна дагадаа йиш яц, яций? ДӀавер вуй, ваций те боху шеконаш яа йиш юй, аят дӀа ма дешнехь. Цхьаъ хилар сецдаьлла ду-кх цигахь, дуй? ХӀунна Уммул-Китаби боху, и мухькаматаш долуш долу аяташ уьш коьртох деш ду хьуна боху Дала. وأخر متشابهات, кхидӀа долуш долу муташабихӀаташ ду хьуна, вайн маьӀна ца девзаш, вайна элуш, масийтта маьӀна да тарлуш дерш ду хьуна боху. وموقف أهل السنة, ахӀлу сунна позици муха ю боху, في الآيات والأحاديث المتشابهة يتمثل, ахӀлу сунна вал джамаӀа оцу муташабихӀати аяташкахь, хьадисашкахь, в чём представляется позиция ахӀлу сунна вал джамаӀа? في تنزيه الله تعالى عما لا يليق به. АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву аьлла дог тешадар. АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву аьлла дог тешадар. ДӀа ма дешнехьа, сразу хьуна дагадоуьйтуш долуш долу маьӀнаш, буквально хьо цунах кхета ма кхеттинехьа, АллахӀ Дела шен кхолламах хьуна терва моттуьйтуш, дагадоуьйтуш хила долуш долу цуьнан, дӀа ма дешнехь, цуьнан хьакхеташ хила долуш долу маьӀна дуй? Иза Делан хьокъехь данне дац хьуна аьлла, ахь дог тешадар. Хьан тӀе тевжина? ХӀокху догӀу ду-кх вайна. «ليس كمثله شيء» бохуш долу аятан тӀе тевжина. Оцу АллахӀ, и АллахӀ Дела ванне вац цхьанне хӀуманах тера. Ванне вац цхьанне хӀуманах тера. فيجب نفي التشبيه عنه سبحانه. АллахӀ Дела цхьанне хӀуманах тера вац аьлла, дог тешадар важиб ду. واعتقاد, дог тешадар важиб ду, أنه لا يشبه شيئا, цхьанне хӀуманах и тера вац аьлла, من خلقه, шен кхолламах, шен халкъаха цхьанне хӀуманах АллахӀ Дела тера вац. ХӀунда далил ду вай мухькам долуш долу, билгал долуш долу, къегина долуш долу, и цхьа маьӀна бен шена чохь дан а доцуш, لقول الله تعالى في محكم كتابه: «ليس كمثله شيء». ليس дац хьуна, كمثله оцу АллахӀ Делах тера, شيء цхьа а хӀума. Нахьву Ӏилмангахьа, балагӀа Ӏилмангахьа, вай кху чуьра пайда хьабаьхчи, شيء бохуш деррига накират ду дуй? Неопределённый. شيء цхьа а хӀума аьлча, массо а хӀума цу юкъа йоху. ليس нафи ду вай. ТӀаккха предмет отрицания хӀолтунах. Глагол отрицания ду-кх, ليس كمثله, каф. ХӀо меттехьа مثل бохучун тӀедоьллина, заидатан долуш долу каф ду хӀара, предложение шозза ялийначу санна хуьлу аьлла, тӀаккха каф кхузахь тӀедала бахьана долуш. ليس مثله شيء، ليس مثله شيء, шозза аьлча санна. Данне дац хьуна оцу АллахӀ Делах тера хӀума, данне дац хьуна оцу АллахӀ Делах тера хӀума. شيء бохуш дерг накират ду, ليس бохуш дерг нафи ду дуй? ТӀаккха النكرة في سياق النفي تدل على العموم аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Неопределённый дош хила дош долу дош شيء. ТӀаккха ليس бохуш дерг вай отрицательной форме деана хила дош долу глагол. Предложение деачи, обобщать до цо маьӀна. Массо а хӀуманна тӀехь хуьлу тӀаккха отрицание. Цхьанне хӀуманах тера вац АллахӀ Дела. Шен Ӏаламах ша кхоьллина дош долчу. Ӏалам хӀун ду? Предметный ду, телесный образ йолуш ду, мураккаб ду, вовшах тоьхна ду, дакъош долуш ду, собранный ду. АллахӀ Дела собранный вац, меженаш йолуш дакъош долуш хилла, цхьамма собрать вина хила везар вара иза, тӀаккха Деле хьашт хир вара и кхечуьнга, тӀаккха цуьнах тера важа хилча, иза кхечуьнга хьашт хир вара, и тӀаккха без конца, в прошлое время дӀагӀур дара иза, иза абсурд ду аьлла. Цундела АллахӀ Дела, тӀаккха шен кхолламаха мискъала зарратал ванне тера вац, эшаме дош долу, сакхте дош долу, АллахӀ Дела шеца ца догӀуш долу, шеца томехь доцуш долчу массо а сифатех цӀена ву иза, уггар сийлахь дош долу, уггар кхачаме дош долу, уггар полноценный, совершенный, сийлаллехь чаккхене кхаьчна хила дош долу АллахӀ сифаташ долуш ву-кх. И ду-кх вай дог тешо дезаш дерг. التفويض والتأويل طريقان مقبولان عند أهل السنة والجماعة. Тафвид, таъвил бохуш ши некъ бу. И шиъ некъ къобал бина бу ахӀлу суннат вал жамаӀатан гергахь. АхӀлу сунна вал жамаӀатан гергахь. Тафвид хӀун ду, таъвил хӀун ду? فوض يفوض تأويل، أول يؤول تأويل. Масдар ду кхара ши таъвил. Тафвид бохуш дерг. Тафвид дар, таъвил дар, и шиъ ахӀлу сунна вал жамаӀа некъ бу боху. وضحنا, вай билгалдира, أن الواجب شرعا, шариӀатехь важиб дерг, Далла гергахь вайн важиб дерг, Делан элчан гергахь вайн важиб дерг, على المكلفين, пхийттара бевлча хьекъал болуш болчу нахана тӀехь, ХӀун ду ваджиб дерг? أن ينزه الله تعالى, АллахӀ Дела цӀанвар ду, и цӀена ву аьлла дог тешадар ду, عن أي معنى باطل, муьлхха доьхна хила долчу, Делаца догӀуш доцуш долчу маьӀнех. قد يتوهم, иштта маьӀна ду иза, моттадала тарлуш долу, من النصوص المتشابهة, вай йийцина хила йолуш йолу муташабихӀ долуш долу аят, хьадис дарий, ахь дӀа ма дешшинехьа, первоначально сразу АллахӀ Дела шен кхолламах тара ву аьлла, мотт долуьйтуш ма ду хӀара-м аьлла. Оцу аяташкахь, оцу хьадисехь деана хила долчу, хьо мотт долуьйтуш долчуха, на самом деле оцу аятехь лууш дерг и дац, я хьадисехь лууш дерг и дац, и Ӏарб маттахьа маситта маьӀна долуш и дешнаш долун дела, и Къуръан Ӏарб маттахь доьссина долун дела, дӀа ма дешшинехьа, и Ӏакъидат Ӏилма, и правилаш, и Ӏилманаш къарге Ӏамийна боцчарна, и ца хуу дела, дагада тарло уьш. И маьӀнашеха, и АллахӀ Дела харц долчу маьӀнех. И харц долу маьӀна АллахӀ Дала лиъна ма дац оцу аятехь, хьадисехь, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Делаца там боцуш долчу массо а сакхтах маьӀнеха, и АллахӀ Дела цӀена ву аьлла дог тешадар тӀехь ду вайна. وهذا التنزيه أمر واجب لا اختلاف في حكمه عند أهل السنة والجماعة. Массо а ахӀлу сунна вал джамаӀа церан барт хилла оцу маьӀненгахь. И АллахӀ Дела шеца там боцчуха, оцу маьӀнеха цӀена ву иза аьлла. لكنهم, бакъдолу боху уьш, بعد القيام بواجب التنزيه. И танзихӀ АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву аьлла оцу ваджиб долуш долу хьукмангахь уьш нисбеллачул тӀаьхьа اختلفوا اختلاف رحمة. Башхабевлла уьш, церан башхо къинхетам некъа тӀехь дара хьуна боху. Церан башхо, церан разногласие, баккхийчу имамийн Ӏеламнехан разногласие, и къинхетам бу. في كيفية التعامل مع النصوص المتشابهة, муташабихӀ долуш долчу хьадис, аят царна юкъаметтиг муха лело еза, цаьрца Ӏамал муха еза, من حيث الخوض في تفسيرها وتحديد معناها. Оцу аяти, оцу хьадиси маьӀнаш билгалдоху вай, وشرح المراد بها, цунах лууш дерг маьӀна до вай, толкование йо вай, определить до вай именно. ТӀаккха хӀара ду кхузахь лууш хила долуш долу маьӀна аьлла. Я Далла дика хаьа цуьнан маьӀна аьлла, Ӏаддуьту вай. Цу хьокъехь разногласие хилла церан. فمنهم من أحجم عن ذلك, цхьаболчарна, хӀа, маьӀна определять деш, хӀара ду цигахь лууш дерг аьлла, тхо оцу юкъа девр дац тхо боху. واختار طريقة التفويض. И маьӀна АллахӀ Деле диллар, والله أعلم بمراده بذلك. Цунна лууш дерриш долу маьӀна оцу аятах, оцу хьадисах, муташабихӀаташкахь. Цунах лууш дерг АллахӀ Далла дика хаьа аьлла, и Деле диллар, иза гӀоле харжира и некъ цара. ومنهم, оцу Ӏеламнаха боху, من أقدم عليه بما بينته الشريعة, шариӀато билгалдина долуш долчу хӀуманца, оцу муташабихӀаташкахь аят хуьлийла, хьадис хуьлийла иза, цара тафсир дина, цара таъвил дина, цара кегийна, шариӀато шайн билгалдина долуш долчу нусусашца, аят, хьадис хуьлийла иза, المحكمة, шаьш хилла долу аяташца, хьадисашца, واختار هؤلاء طريقة التأويل. Цара таъвил дар, маьӀна определить дар, и некъ хаьржина цара. Масала, тӀаккха хьадис догӀу пайхамаран суннатехь, Къуръан чохь аят догӀу. И аят хьалаьцчи, хьадис хьалаьцчи, цунна тӀехула дӀа ма дешнехьа, кхечу хила долуш долу маьӀна сразу, первоначальный арабском языке цуьнан долуш хила долуш долу маьӀна АллахӀ Делаца там болуш маьӀна дац. Массеран барт хилла церан. И маьӀна Делан хьокъехь, оцу аятехь, оцу хьадисехь лууш ца хилар. Цул тӀаьхьа ахӀлу сунна вал джамаӀа шиъ позици ю, шиъ некъ бу. ХӀун ду иза? Цхьаболчара боху, иза салафаший дукхах болчеран мнени хилла. Асхьабаш гина, асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа баьзна хиларш, 200 шар чохь пайхамара хиджри терахьца хастийна болу, или кхо поколени. Цара хӀун боху? Оха АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву. АллахӀ Дела шен кхолламаха тара волуьйтуш хила долуш долу маьӀнаш оцу аятехь, хьадисехь лууш дац. ХӀун ду цигахь лууш дерг аьлча? ХӀан-хӀа, и лууш дерг билгал ца доккху оха. Тхуна ца хаьа цигахь АллахӀ Дала лиънарг хӀун ду. Оха ийман диллина оцу хьадисе, оха ийман диллина. И хилар оха дог тешадо. Цуьнан маьӀна хилар оха дог тешадо. АллахӀана хууш, лууш, лиъна маьӀна ду цу чохь. И маьӀна къобал до оха. Тхуна и ца хаахь, муьлханиг ду. ХӀун до оха? АллахӀ Деле дуьллу оха. Масала, имам ШафиӀичо хӀун аьлла и санна долуш долу аяташкахь? آمنت بالله وبما جاء عن الله. АллахӀ Деле иман диллина ша, оцу АллахӀ Делера деана дош долчуьнга иман диллина ша, على مراد الله, АллахӀ Далла ма лаьара аьлла. Имам ШафиӀи, имам Ахьмад бин Хьанбал, имам Малик, тӀаккха имам Абу Хьанифат, иштта салафу салихь, дукхах болчеран мнение хилла церан и, большинство мнение хилла церан иза. МаьӀна АллахӀ Деле диллар. Дика хууш верг АллахӀ Дела ву аьлла. ТӀаккха шолгӀа мазхӀаб, шолгӀа некъ, асар боху, вай массеран барт ма хиллара, АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву, делахь Къуръан чохь деана хилла дош долчу цхьа аяташ тӀе а тевзаш, хьадисашкахь а, Ӏарб маттахь а даьхкина дош долу маьӀнашка, хьекъало важиб деш долу хьукманца а, оха таъвил до, оха маьӀна до, оха определить до цигахь лиъна дош долу маьӀна хӀара ду аьлла хета тхуна, олий, цара таъвил до. И юккъе юьтуш хилла шо теми, вот и ши некъ а ахӀлу сунна вал джамаӀа мазхӀаб чохь болуш болу некъ бу. Валхьасилу, вай дийцинчуха чулаца долуш долу маьӀна дуй иза, أن كلا, хӀинца цунах дийцина хьахуш дерг ду, أن كلا من هاتين الطريقتين, и ши некъ хӀора а مقبول, къобал беш бу хьуна боху. فلا يجوز الإنكار, инкарло мегар дац, على من اختار إحدى الطريقتين. Тафвид некъ хоржийла цо, я таъвил некъ хоржийла цо. Цу шиннех цо муьлха некъ харжахь, инкарло йийр яц цунна. والأمر المتفق عليه هو التنزيه كما بينا. Шинне тобан, шинне мазхӀабан юкъахь барт хиллариг хӀун ду? АллахӀ Дела шеца там боцчуха цӀена ву аьлла дог тешар ду боху. وأما معنى التفويض, тафвид бохучу маьӀна хӀун ду? والتأويل, таъвил бохучу маьӀна ду, بالتفصيل, детально хӀоран шен-шен къагош маьӀна дичи, فهو иза التفويض هو الاعتقاد القطعي, хадам бинна шеко йоцуш, стопроцентно чӀагӀдина ахь дог тешар ду, بأن التشبيه, АллахӀ Дела шен кхолламах тарвар, маьӀненгахь, сифатехь, الذي يظهر من النص, нассах, аятах, цхьадолчу аяташкахь, цхьадолчу хьадисашкахь, и тера ву аьлла хьуна мотт долуьйтуш хилла дош долу. ليس مرادا لله تعالى, АллахӀ Далла лууш ма дац и маьӀна. АллахӀ Далла лууш ма дац хьуна ахь дӀа ма дешшина, хьо иштта кхеттехь, АллахӀ Далла лиъна дац хьуна и маьӀна. Бехк хьан бу? Хьо нийса ца кхетта волу. АллахӀ Дела вац бехке. وأن المعنى المراد به بالضبط, точно цуьнах лууш хилла дош долу маьӀна, مفوض إلى الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Деле дӀаделла ду-кх и маьӀна. Я АллахӀ, со тийши хьуна, ахь доссийна дош долчу Къуръане, ахь цу чохь мел доссийна дош долчу аяте, мухкам долчуьнга ийман дилли ас, муташабихӀ долчуьнга ийман дилли ас, муташабихӀ дош долчу аяташкахь хьоьца там боцуш долу маьӀна, хьоьца и догӀуш ма дац аьлла дог тешна ма ву со. Хьо цхьаннех тера вац, цхьа а хӀума хьох тера дац аьлла дог тешна ма ву со, везан Дела. ХӀара ду цуьнан маьӀна аьлла, и билгал ца доккху ас. И хьоьгахь дуьту ас аьлла, хьуна дика хаьа цунах лууш дерг аьлла, чӀогӀа тешаме, беркате, паргӀат некъ бу иза. Тафвид бу иза. ВахӀабисташ чӀогӀа реза бац цунна. Вон бидӀат ду боху цара. ХӀунда боху цара иза? Шаьш вон бидӀат долун дела. Шаьш хилар, كونهم ووجودهم هو عين البدعة. Уьш хилар, уьш шаьш бидӀат долун дела хӀокху умматехь. Йоккха чума ю-кх иза, идеологический, религиозный юкъ яьлла ду хьуна, чума ю иза. Ийман галдоккхуш, Делах тешар галдоккхуш. لا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀунда боху цара? Цара хӀун боху? ХӀан, боху цара вайга. Ма дилла маьӀна Деле. Ма дилла маьӀна Деле. Ахь хӀун дай боху? МаьӀна хӀара ду ала. Дала къеггина шен маьӀна билгалдолуш доссий ма ду Къуръан. Кайфият, образ, цуьнан сущность, цуьнан хьакъикъат, цуьнан кайфият. И Деле диллахь боху, масала, куьг хьалаьцча. МаьӀна хӀун ду яд бохучу Ӏарб маттахь? ДӀа ма дешна хьакхеташ дерриг а, жарихьат, дегӀан межен маьӀна ду. Меже ма ю куьг. Ӏарб маттахь хьакъикъи долуш долу маьӀна, реально, дӀа ма дешна, первоначально хьакхеташ дерриг Ӏарб маттахь вахьа дуьллуш лаьтташехьа, жарихьат бохучу дашанна меже, дегӀан меже боху маьӀнангахь вахьа диллина ду яд. ТӀаккха Ӏудв, меже, жарихьа. ТӀаккха и ю ала боху, и маьӀна хьакъикъи долуш долу маьӀна ду ала Делан хьокъехь дерг. Но цуьнан муха ду, цуьнан образ хӀун ю, и ца хаьа вайна. И дӀайиллахь боху Деле. Йо, боху, хьо дурак ю хьо, боху вай цуьнга. Хьоьгахь Ӏилма дац, хьо воккха жахӀил ву. Хьо ташбихӀ тажсим некъа тӀехь ву, хьо ахӀлу сунна вал жамаӀа некъа тӀехь вац. Ахьмад ибн Хьанбал суьал имам ахӀли сунна вал жамаӀа волу. АллахӀ Дела, тӀаккха телесный образ ю, жисм ду, дегӀ ду аьлла, кафир ву ма аьлла цо. Баккхийчу имамаша аьлла, иштта цунна тӀехь хьан ма баьзна уьш. АллахӀ Дела шен кхолламах мискъала зарратал тера вац, ванне вац аьлла чӀагӀдина лаьтташ аяташ ма ду вай. Ткъа и тӀехула долуш долу маьӀнаш дац, захӀир долуш долу, тӀехула долуш долу маьӀнаш имам Санусичо ма-аллара, керстал даран некъах некъ бу иза аьлла, Делан хьокъехь хьо нийса ца кхетахь, хьан нийса тешар хир доцуш, хьан тешар галдаьлла, хьо куфрле чу волуш кхерам болуш хӀума ду иза аьлла. И цхьадолу аяташкахь, цхьадолу хьадисашкахь, и буквально тӀехула хьадоккхуш хила долуш долу маьӀна дуй иза. Къуръанах муха кхета веза боху, цхьа аят, цхьа сурат долуш санна кхета веза аьлла. Эццахь дехьа-сехьа иштта раздельно кхета везаш вац хьо, хӀокху сурат чохь деана долуш долу цхьа тема ю. Оцу цхьа теман хьокъехь масийтта сурат чохь, и цхьа тема юьйцуш, масийтта сурат чохь аят догӀу, пайхамаран хьадисашкахь цхьа тема юьйцуш, масийтта кепара, масийтта меттехь хьадисаш догӀу. Цундела совокупно уьш дерриге вовшах а тоьхна, тӀаккха стом хьалха била безаш бу чулацам, хьукм, маьӀна дуй, общий правилаш, общий массо а хӀума кега а дина, оцу хьокъехь мел деана долуш долу аят, оцу хьокъехь мел деана долуш долу хьадис, оцу хьокъехь дӀабахана хир болуш баккхийчу Ӏелам-наха цу хьокъехь иджмаӀ йолуш, единогласный мнение ю те, яц те, разногласие ю те, хилар бахьана ду те бохуш баккхийчу Ӏелам-наха кега а дой, иштта ма ло и жоп, цхьа аят дӀа а доьший, доккхуш ма дац. Хьукм хьан решение принимать дечу заман чохь. Иштта ваххабиша шайгахь Ӏилма ца хиларна, и Ӏакъидат Ӏилма нийса шаьш ца Ӏамадар бахьана долуша, церан Ӏакъидат жуьгтийн Ӏакъидат тӀехь догӀуш ду. Жуьгтийн Ӏакъидат, насарашийн Ӏакъидат, АллахӀ Дела телесный образ ю аьлла, церан Ӏакъидат ду. АхӀлу сунна вал жамаӀа, нийса ийман долчу нехан, динах нийса кхетам болчу нехан тешар хӀун ду? АллахӀ Дела ша цуьнан сущность муха ю аьлла ойла йиш йолуш дац вай. Вай хьекъалш тӀекхуьур долуш хӀума дац иза. Вай теша дезаш дерг хӀун ду? АллахӀ Дела кхачаме долуш долу, сийлахь долуш долчу сифатийн да ву шен чаккхе йоцуш долу, ша цхьаннех тера а воцуш, цхьа а хӀума шех тера а доцуш. Оцу Ӏакъидат тӀехь хьаван везаш ву. ХӀинца хьажал. وأن المعنى المراد به بالضبط مفوض إلى الله تعالى. Тафвид мазхӀаб дара первыйниг. Оцу аяти цуьнах маьӀна определить дина. ХӀинца куьг бохучуха, яд боху доша, куьг меже маьӀненгахь АллахӀ Делан хьокъехь категорически и маьӀна догӀуш дац, АллахӀ Далла лиъна дац аьлла дог тешадо цара. Но определение яд бохуш долу дош цуьнах, меже куьг цуьнах лууш дацахь, хӀун ду цуьнах лууш дерг? Ӏарб маттахь къудрат маьӀненгахь ма деаний, яд бохуш долу куьг, яд, тӀаккха ницкъ боху маьӀненгахь, алал дала маьӀненгахь, дола дар маьӀненгахь, тайп-тайпана дуккха маьӀнаш даьхкина. И АллахӀ Делаца там болуш долу муьлханиг юкъера хьан хоржу ахь тӀаккха аьлча, ахьа ца хоржу ша боху. МаьӀна Делехь дуьту ша боху цо. أي لا نعلم حقيقة المعنى, цуьнан бакъ хила долуш долу, билггал долуш долу маьӀна тхуна ца девза, مع اعتقادنا, вай дог тешадарций, أن لها معنى في نفسها, на самом деле, оцу даш чохь Далла лиъна цхьа маьӀна ду, но иза билггал ца доккху боху цо, муфаввид дуй цо. المذهب المفوض, тафвид мазхӀабехь берш буй цара. لكن تحديد المعنى موكول إلى الله تعالى. Цуьнан маьӀна определить дар, билгалдар АллахӀ Деле дӀаделла ду-кх цара. ولا نحدده بشيء, цхьанне маьӀница определить ца дало, ца до шаьш иза, хӀара ду аьлла ограничить ца до шаьш иза. Хьан ца къагадо. فيقول المفوض, ат-тафвид мазхӀабехь вуй, и санна долуш долчу аятийн, хьадисийн маьӀна АллахӀ Далла дика хаьа аьлла маьӀна Деле дӀалуш верг. Танзихь динчул тӀаьхьа АллахӀ Дела шен там боцчух цӀена ву, цхьаннех и тера вац, цуьнах тера цхьа а хӀума дац аьлла дог тешинчул тӀаьхьа, и маьӀна Деле дӀало цо. Пример яло вай хӀинца. Масала, في لفظ يد الله. Яд бохуш дерг Ӏарб маттахь хьалаьцчи, вай цуьнан первый хьакхеташ дерг куьг ду элира-кх вай. А يد الله тӀаккха аьлла, цуьнан прямой маьӀна даккхахь, рука Аллаха ма долий цуьнан. ХӀинца муфаввидаш, тафвид мазхӀабехь болчара цуьнан маьӀна муха доккху, масалан, الوارد في قوله تعالى, АллахӀ Дела, тӀаккха дашехь деана долу. Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг куьйгах а тухуш, сахьабаша байӀат дина-кх цара. Дела цхьаъ варна тӀехь, элча бакъ варна тӀехь, элчан муьтӀахь хиларна тӀехь, цунна гӀо дарна тӀехь, цо аьлла условия тӀехь байӀат дина-кх цара. إن الذين يبايعونك, хьоьца байӀат деш берш, боху АллахӀ Дала, إنما يبايعون الله, АллахӀ Делаца байӀат деш бу хьуна уьш. يد الله فوق أيديهم. АллахӀан яд церан куьйгаш тӀехула ду хьуна боху. Ваххабисташа шу боху. Къуръан чохь мажаз дац, хьакъикъий долуш долу маьӀна ду, захиран дӀа ма дешшара, хьо дӀа ма дешча, хьо хьан ма кхеттара. Иштта маьӀна даккха деза боху цара, цара ма боххура маьӀна даьккхичи, цигахь муха хила дезаш ду? Пайхамарца куьг куьг долуш байӀат диний цара? يد الله فوق أيديهم, рука Аллаха над их руками аьлла тӀаккха. Церан куьйгаш тӀехула хила ца деза тӀаккха? Делан куьг ду цара бохуш дерг бакъ хилча. И лууш доций цуьнах мел хьераваьллачунна и маьӀна, цигахь переносный маьӀна дуй, прямой маьӀна доций. Делан ницкъ, Делан къуналла, боху маьӀнангахь доккхур ду, таъвил дечара, маьӀна доккхучара. ХӀо муфаввадо, пермаза ду, дуьйцуш долу цара хӀун эр ду? هي ليست جارحة. И Делан хьокъехь деана долуш ду, يد الله, АллахӀан яд бохуш дерг, Ӏарб маттахь масийтта маьӀнаш долу, первый коьртехь лаьтташ дерг дегӀан меже боху маьӀниг ду, хӀокхара хӀун боху? هي ليست جارحة. ДегӀан меже яц хьуна. Эццехь бохуш дерг, рука маьӀнангахь деана дац хьуна иза. Яд бохуш долу дош. ثم يفوض المعنى المراد إلى الله. ТӀаккха цуьнан лууш долу маьӀна хӀун ду ала аьлча, хӀа, цуьнан лууш долуш долу маьӀна АллахӀан дика хаьа, цуьнга дӀадила вай олий, маьӀна цуьнгахь дуьту. فيقول, олу цо тӀаккха: والله أعلم بمراده. АллахӀ ву-кх тӀех дика хууш, оцу яд бохуш долчу, يد الله فوق أيديهم бохучехь, يد الله бохуш долчух хууш верг АллахӀ ву-кх тӀех дика хууш верг. وهذا منهج بعض العلماء, цхьаболчу Ӏеламнехан метод ду иза, некъ бу иза, والمفسرين من السلف والخلف. Салафаш а, царна тӀаьхьа тӀебаьхкина болуш болу халафаш а, праведные предшественники, царна тӀаьхьа баьзнарш халафаш бу, вуьйш салафаш бу. И мазхаб салафий мазхаб ду, цхьаболчу салафий мазхаб ду, цхьаболчу халафий мазхаб ду. التأويل, шолгӀаниг таъвил дар ду, маьӀна определить деш долу мазхаб ду иза. وهو, иза, اعتقاد, дог тешар ду, أن التشبيه الذي يظهر من النص ليس مرادا لله تعالى. ХӀокхеран хьалха мазхабехь санна, оцу муташабихӀаташ долуш долчу аяташкахь, хьадисашкахь а, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву аьлла, мотт долуьйтуш долуш долу маьӀна дуй и ташбихӀ, оцу аяти, хьадиси хьокъехь лууш ца хилар, Далла, элчанна лиъна ца хилар, чӀагӀдина дог тешар дара. Таъвил дечеран, тафвиди мазхаб санна, первый шаг иза а ю кхеран. مع تعيين المعنى المراد, оцу аятах, хьадисах, муташабихӀаташкахь лууш хила долуш долу маьӀна хӀара ду, АллахӀ Далла цигахь лиънарг. ХӀара маьӀна ду, элчан цигахь лиънарг аьлла, определить дар, хьакъастдар. كأن يقول في معنى اليد, масала, яд хьокъехь цара аларе терра, ليست جارحة олу цара. ДегӀан меже яц, يد الله, АллахӀан яд аьлчи, меже яц, куьг боху маьӀнангахь дац цигахь лиънарг олу цара. والمعنى, лиънарг хӀун ду? القدرة, ницкъ а, والغلبة, толар а. АллахӀ Делан ницкъ шуьца бу шуна, АллахӀ Делан толам шуьца бу шуна. Хьоьца байӀат динарш, куьг куьйгах а тухуш, хьоьца байӀат динарш, уьш АллахӀ Делаца чӀагӀо еш бу хьуна уьш, АллахӀ Делаца барт беш бу хьуна уьш. Делан ницкъ а шун куьйгаш тӀехула бу шуна. Шу бартан, шу байӀат царний АллахӀ Дела ву шуна. Шу байӀат царний АллахӀ Дела ву шуна, шуна гӀо деш аьлла, иштта кхетта уьш. ХӀунда аьлча Делан сийлаллица, алаллица, оцу Ӏарб маттахь яд бохуш долу, деана хила долуш долчу маьӀнаш юкъахь самый подходящий долуш долу шариӀатца, Ӏарб маттахь а, хьекъал хьукманца, АллахӀ сийлалла, алалла вай дуьстичи, дуьсташ боху ду вай, АллахӀ Делаца там болуш долу маьӀна вай хьалаьцчи, и ду боху цара. ШолгӀа мазхаб таъвил дечара. ТӀаккха иза салафаш юкъахь дукха бацахь, кӀеззиг а ца хилла таъвил деш берш. Цуьнан шен адиллаташ ду. Халафаший тӀаьхьа тӀебаьхкинчеран дукхах болчеран мазхаб дуй. ХӀунда ду церан и мазхаб? ХӀунда дина цара таъвил? Салафус салихь таъвил динарш кӀеззиг хӀунда бу? Таъвил тафсили. Халафаш юкъахь детальный маьӀна определить деш, таъвил деш, уьш дукха хӀунда хилла? Дера хилла, керла дине баьхкина, разный мазхабашкара, разный динашкара, разный философашкара жуьгтий хуьлийла уьш, насараш хуьлийла уьш. ТӀаккха шай динехь шаьш болчу заман чохь шай деле цхьа идолш болуш, цхьа идолопоклонникаш болуш. ТӀаккха шай дела цхьа дегӀ ду а моьттуш. Иштта и телесный образ йолуш волу шаьш юкъаваьккхина волуш волу шайн Дела вуй, оцунах церан хӀоттаелла шу ойланаш яц, уьш ислам дине баьхкичи дӀайолаза хилла церан. И аяташ, хьадисаш хьа ма даьхкинехьа, царна тӀаккха дагадогӀуш хилла АллахӀ Дела шен кхолламаха полностью тера вацахьа, цхьадолчу мангахьа тера ма ву иза-м аьлла. Керла дине баьхкина болуш болу разный философеш, разный идеологеш, разный къаьмнаш, разный динашкахь хилла болуш болу нах чу баьхкичи, тӀаккха царна Ӏарб-мотт ма ца хаьа. ЦӀена Ӏарб-мотт хууш хилла болуш болу пайхамар асхьабаш, табиӀинаш, царна имаш дагадогӀуш ца хилла. ХӀунда аьлча царна хаьа, шайн Ӏарб-мотт говзалла хаарий тери, и дӀа ма дешнехьа, АллахӀ Делан хьокъехь там болуш долу маьӀна цигахь доций хаьа царна, АллахӀ Дела шен кхолламах тера воций хаьа царна, церан проблемаш ца хилла, хӀунда аьлча цӀена хилла болуш болчу Ӏарбой говзачу маттахь уьш кхиъна болун дела. А тӀебаьхкинарш бац иностранцаша, цара дохийна ду иза. Цундела халаф были вынуждены таъвил дан, маьӀна дан, маьӀна определить дан. Для чего? Ради того, чтобы их спасти от ташбиха, от таджсима. АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш долуш долчу маьӀнеха уьш кӀелхьарбаьхна, танзихӀ, нийса хила долуш долу Ӏакъидат чохь уьш нисбар дуьхьа, тӀаккха нужда хилла-кх церан, ца дича ца болуш дина-кх цара и. Сахьаби замангахь санна хьадеана хиллехьара, дийр дацара цара иза. Вынужденный факт хилла-кх царна хьалха, дарурат, ца дича ца долуш, цундела дина цара иза. وينبغي العلم, хаар тӀехь ваджиб ду, أن التأويل, таъвил хилар, السائغ له شرطان. Муьлх-муьлхха таъвил ма дац мегаш дерг. Разрешённый шариӀатехь оцу муташабихӀат долуш долчу аяташна, хьадисашна деш хила долуш долу таъвилана шиъ шарт ду боху, шиъ условие цигахь езаш ерг. Хьалхарниг, أن يتعذر حمل اللفظ على حقيقته اللغوية. Аятехь деана лафз ду, дош ду. Цуьнан лугӀатехь, Ӏарб маттахь деана, и хьа ма дешнехь цуьнан хьакхечу маьӀна ду, шолгӀаниг переносный, мажази маьӀна ду. Первый прямой маьӀна ду. И прямой маьӀна Делан хьокъехь ала йиш яцахь бен ма, переносный маьӀне дехьа ца долу вай. Хьакъикъи маьӀна ала йиш яцахь бен ма, мажази маьӀниг дехьа ца долу вай. كالذي ذكرناه, хьахдинарг санна, في الأمثلة, мисалшкахьа, من استحالة وصف الله تعالى بصفات خلقه, АллахӀ Дела шен халкъан сифаташца цуьнан куц дала невозможно ду аьлла вай далийна долуш долчу примершкахь санна. ШолгӀа шарт, шолгӀа условие, وأن يكون المعنى الذي тӀаккха يؤول إليه أو يؤول إليه, вай шега прямой, хьакъикъи долуш долчу маьӀнера, мажази, переносный, дехьа долуш долуш долу маьӀна ду, и муха хила дезаш ду боху, معنى محتملا في اللغة, Ӏарб маттахь хила тарлуш, Ӏарб маттахь деана маьӀна хила деза иза, قريبا من السياق, контекстехь догӀуш долуш, общий предложение чулацам буй, цуьнца догӀуш долуш, цуьнан герга а долуш, موافقا للأدلة الشرعية, шариӀат адиллаташ, шариӀат доводаш царе догӀуш хила деза иза. Цул совнах хьекъал хьукманна дуьхьал хила а ца деза иза. Иштта и ши шарт ду, цара билгалдина, тӀаккха таъвил муха-муха дан йиш йолуш дац. Ӏарб маттахь догӀуш хила а деза иза, шариӀатехьа шен бух болуша, иштта цуьнан маьӀна даккха йиш йолуш далил хила а деза. والحمد لله رب العالمين.